byrja í kvöld á morgun það stórleikur klukkan 11 Jæja Þórarinn, það ýmislegt búið að gerast og að sé nóg eftir hvað hápunkturinn þessi maður? Það sigur í gæðingaskeiðinu hjá honum Teiti Árnasyni og honum Tumma frá Borgarhóli Það var mjög flott og mjög sterk keppni, hann að vinna þarna þrjá fyrirverandi heimsmeistara í greininni á sínum bestu hestum. Og þannig að og það svolítið síðan að við haft þennan bikar, gæðingarskeiðs bikar, þannig að það gott að taka hann heim til Íslands. En þetta ekki einu sinni hans aðalgrein? Nei, hann er að stefna hér í sigur líka í 250. Við vissum að hann yrði mjög sterkur í þessu og við vissum og sögum það núna í langan tíma að þarna góður möguleiki á gulli og hann svoleiðis neldi þetta í gær alveg hreint frábærlega, frábær árangur. Þetta þá kannski ekki svo óvænt svona fyrir eitthvað svona sem að standið í kringum þetta? Nei, ég búinn að fylgjast með honum núna í vetur og þetta byrjaði strax í haust, þá byrjar hann að setja þetta sem markmið þessa grein og auðvitað 250 metra skeiði líka og svo við erum búin að vera með honum og þjálfa með honum og sjá hestin í allan vetur og því líkt sem hann búin að vera markviss í þjálfuninni einbeittur, skipulagður og sé dæmi það að þá sko síðan á úrtöku þá held ég nánast hver einasti dagur planaður hvenær á að gefa frí, hvenær á að þjálfa, hvenær á að þjálfa inn á völli, hvenær á að taka skeiðsbreytt, hvenær á að hvíla. Þannig að við erum að tala þetta svo mikil fagmennska hjá honum Teiti og svo náttúrulega reiðmennskan á skeiði frábær og þannig að þetta var mjög flott hjá honum. Hann lagði tvo, þrjá heimsmeistara í gær en í kvöld hann að eiga við fjórfalda heimsmeistara? Há hann að eiga við fjórfalda heimsmeistara og hann engin aukvissi og hvoru megin sem það fer, þá vonum við að sigurinn verði íslenskur. Það nokkuð spurning? Nei, það ekki spurning.